Сардаркен даркуш казмаляр, цин царарин важиблувликай эхтила тарфиз гзах вахтар ян. Инхе атана аналкола қарақалтардай вахтарни муқол жезван. Хорерис қуан қадай цин турбаяр тхона ктяхнаван. Алай вахтунта абрун ери ва гужлувал ахтарнишсаван. Гюринлай харсадан қвализбан тхудайвал ян. Амма сабязи бруз гюслемишон, сабурлувал хын заиф инсан рез хас лишан архиз аван. Актин бро чпич-пиз, сад бруни эхтияр авачиз, цин царарик чпин колерис қадай турбаяр кутозван. Икарди пешекари извай колахтизманивал гузва, хаса вахтунда хатавалним. Инхе қачисьомочный десте законсу се эхтиярни авачиз қадай цин царарис зиянар гузвай частакта, яни Кавказ, шехре река эмин хуриз қиқиндол ханван. Hürmetli ağalar, isyatta çu inolkot kuni sebep yaz Сардаркен Даркуш Казмаляр, групповой водопровод, магистральный водовод, испытания Тхуза Вахтунда. Тхуза чинам 28 июля башламишна, кудла августис на участке федеральной дороги напротив развилки на Эмирхурис Хюза Апата Сигнувас ханова неизвестным тиджер касты Хамут. Ва Хамут чурхана давление эхтуна ефти система давако вирият фена потока территории площадис. Коя узор кубометр лагзафият ефти хабартахана чикана чулерис. Хадас келигна садлади магистральный водовод учит ущербкан в резке района на Хамут арцигунар. Квадлади испытания ракосхана ва михиумна тунва дезинфекции из проверки заядни. Хака хира очис чулери чикана. Гез глава вахтуда станции де васаят качум ва станции де михида кадаяр велик харди кутуна хирмежи кола хартер хизва трубопровод испытатна ва хазур златер документ хазур зависята воду эксплуатация качум патаха разрешение слемишта. Югина алаз чей хайда тервал кабул населен жумар ва халкари бля диге патал. Инал зас көфикер дезгез гозо Сашмудрачна лугуна вурдя, шауз велика осознанчина ауна кусар испытата вахтуда. Ха турбада, трубопровода, якез зурбостер авади давление магистральное. Ана лисикзва колерис тхузва линерис, ханколизи гекатани, ханава турбар эхтатуш. Хадас келигна көфикер дизгиз гозо талабоя. Ихтияра очи самовольно сакастини хактиголах аму лазим туш. Исята и Чирханова случай, Чирханова чикади полностью талук тайда хазурный материал, акт, схема, фотоматериал и гекарного правоохранительный организм прокуратуры дес. Чирон патака, вахастис кабулон патака селен жумар. Хама тükür хумон ва жерме хикти штраф аркадета. Хакила мацеферде талабзо көфикер дезгезо сакасный магистральный водовод вирибрус чизво, кто-то ихтияр авочиз хабар кутуна ва ama gerek bezoç. Ва köfikerdis gez kıymat har sakhuriz havadavod dol içigno распределительный колодец. То есть хала хурис хури ава существующий сетрис искибрут цибрут цигзабрут ичгарис сейчас помехавочи нишат воловочи дуй шочек цигн а унва дотетление. Хала хурис яд бава көс аяд игарда. Хайна кодачи магистральный водовод саламатис Вири Джумаят район дечи игардавол таминардавол цел. Район Илияр Электро Макарин Хрен Джумаят инол каз видеоматериал курвол исята чивилла водоводова дио Сардаркен Даркуш Казмаляр. Ама чехи объекте зво 1 миллиард лет кемет пул расходу кумати матход кошма кепекну пуловача. Итигно число сооружения он садар хруца гадолди почти 100 километр мезилда а садар храбашем Даркуш кадолди чехол дигер компотолди. Чивриди виду хадоладио, зачем видно велико аше исяти ядезво, ядово че яд михише ее, яд михиволио, ва линия качиз хихти чу амкото и четимлер вот акас хоз вот борода падже, шхрёк не ктану атрубаяр, водовод ремонт есть, чи основной колаха водовод ремонт у чи советру виду, башемишон касум хролла хедни чехре башемишно. Но исят ла вахтонда зофена нол чезакуно, водовод магистральной линии Кутяново, Даркуша Педолди,
инол Герман Дилишлага волди, ам технадзор непосредственно в проекте Чахидио, отвечать за Касио, а вот подрядная организация, а испытания режиссера, испытания ушлагов, испытания это хаса, то что шмут кус, хаса трезихто, яттун, хан давленигану, хам дезинфицироватуну, хам пак хазат холдис, амо самбитем сон заключение кучун узади, бур подписан узади, яд хом потолди, хакти абурват кайдайрвади, ах поисят Аллах кайдада, хаифхи, шна ипотека сон кафарлуз, апотека яд кондо Предача, Гидашлучный заметач, он юрида совместный район руководства Башавичного республика, да, яке пларкану. Федеральный хукумат десятый тигнуа программа, хурели десят макарин хурели курхрол, касум хрол, масса хурели десят проекта руно, водовода едхом потолди. А евки чехол, гзаф десята чурузуа, вучизлахата, чинабос, харса трезахта, врезкар есть, ама закухавуртон, отрубер вучи субури, давление хом потолди. Оно мукия собязи отрезахра, десята оно испытатало, сэмжит кат атмосферы фин давлению. إذا تفرز كنا أشكال كذا كنا خافور هدولين شلون دكونوا عين دكونوا توش أبو تروح هذا الكبير سنيت الخمود يفيزيكو ذا شيء زنول يقولش كنترول دكاترة أخبار عين وال جلها فور هناك وان فور كذا كون سادي فيديو ماتير الله زوا جالسين مارف كويس أنا زي سادي كنا ختان شو كابينته أفور إذا هدولين دكونوا حق دولين يكونوكي غيرك كلا دولين يكونوكي دوليش من لينديس حقنا طلبويو سموفريز كار يستدا توش سموفريز كورتا أنا غدولدي شو خريج داتوش مقارن خريج نتوش مقارن خريج غير خاص خريج داتوش هم ماجستران водопровод هاش خريج تونو разветвления даже غير خاص خريج بتشكل تونو شو خريج تشكل تونو دركوش تونو امين خريج تونو هدولين خيل напор خيل يد برد بهزار советский тунو هافرين كوال يريدز كوال طلبوا استي سبت كون قيدت خم كون خال شنو يبي شنو إنه سكفريزو إيش كيرو سررو قتالو خصون كفريزو أكاش تلتالو أتدا زميشان جزاشا أكورد زقون زميشان أنتش بس يمر شون خلان يد قون خيمتشنا هم شخرين تريتوري ده تبتوا فترو بريغاد أريد ديست خزا يد نيت خزتاني كني كاسوتا بركول واديا ما نيت خون قام زت خونش قام ما ست خزش قام هاي خرين وياتشني بسبب خصون كفريد هم طلبوا يا أبو يسداتوش هم شاد بروخرين تو أورجان واد كوميت أورجان واد يسد هم تخون وقت جغور داديو هم جرمي داد هم شاتو كنا شات لمنتان هم شات خون بتولدي أتربق أتكون سيق الله إخوي وصوص أو متر ديس غان إشاتي أتا كلي أبرودون كليتا أنا لا تشيزا لما رقم تربك يتوش تين سؤال خلداو أم يكرر خد القصة هذه طلبوا يهرمتوا الجماعة إنه شو شروه شيء نستوبت خنال يروحوا لخارتون ريون دا أتن تلفزيوني قد بود قلوا فريرين إشال جيرمان ديلويتش دا يرش خلاتهم كيف يرش خلص كانوا واتشوا إمز كذا طلبوا صد أكور داجة لهان قد صد يمر شو خلان قد أبريس داتوشوا طلبوا يو يتقدول الخروج خروج كذا خروج خناء جاء يوصل أخير ولدي إذا أصوات إيبود بس أصوات خير بود до 1 сентября كتير усилен коллахзар كتيزو كيبتولي زاب الآخر وشو بتولدي هم طلبوا يو فريز كارتون صلى هادي عل هادي أكور كل خبرهم كني كاتن زاز لهان كوندو ريون دوار كوس لهان كوندو سجل خبان كوندو هذا يو إيش وادني بسرعين أما سبوجون كوندزالي أنا هذا أبسوجو تلا هذا جوابن كوندزالي ساتشوتش قوادي دركوش خير أمين خير أقولوا نومكا خير غير خانس وخوت أنا هذا ماجستران ودبروت كدار يروح ليد بس وزاد شاز أوليتاك زماتوش أيات بولس كدار بهجزاد رشيته نواد داجي شنو إساتوا نسيلين ذكرين وقت أسفل زفت رشيته نواد هكنيات الله بويا دوز غوردقون لهون شخبر خش بروز أقول سوزي سنر واديو اختيار واديو هبروز لهان كوندو زميشان كوندو أشيبتا شنو كز كلتم ودا سادزني أديفر رماتش إيسي إجداديتي إيسي непосредственно район أما водопроводе ما баланс был хабронж дадё, гудадё, джеремей дадё, не то что американцы ходят казать. Сейчас зачем хачка хунто 40-50 тысяч расценка катат ханис. Зукак средних из предлогом. Хак на утёка хадатуш. Хак не талабоя и члены на выступление заводи дальнейшем куда хак контун магистральный водопровод, не то что магистральный, хрюкенян качизу. Колос рацизугон, колос хочу казгуз уят, гудаш зачкон. Саморезка и сдатуш саргани. Они после заказания чувствовали котка на сетного макада, учила та казанал кода видеосъемки а из-за полахар. Зос чихривирис, перехану сельский поселение садла, поедла отделение, мамра чихривирис, лгузгоза, примитну хривер. Аллах тигаита и йод, хихтимихи йод, пеdo чи хризни, пут хризни педо. Зос кени кус и сетка закур врескер, чихре, хахти полахар хан козач. Я допускать не дату шапалах, кирчирху лучше заранее. И сядь иного макада уркасти, а урку чурупалах,
Казакода хихти сиренджи бархадас кабулдата. Зол заранее луза, чи территории дал и колах, алу герех косач. Хакине убедительных просьб к звирдас. Жезма акурта аиса чуру колах, рекат на чус хабарцы. Чинаха моментар сразу же аминабу.